La campana mayor cayó a mitad del juramento, y el aire se encogió como piel bajo agua fría. El fotógrafo alzó la cámara y todos contuvieron la respiración. Alba sostuvo la mirada de Diego y sonrió por costumbre. Diego dijo: «Sigamos». Es un temblor sin importancia. La plaza de San Aroa parecía pintada de sal y albahaca, con luz de mediodía hecha cuchillos. Mateo gritó desde el borde: «Mirad la foto». El papel recién revelado mostró huecos donde debían estar sillas, cuerpos y risas. Tía Remedios dijo: «Eso no es tuyo. Quema esa imagen». Don Fermín cruzó los brazos y fingió calma, pero sus ojos se clavaron en el campanario. Una brisa sin dirección volteó el velo de Alba y una voz sin dueño susurró su nombre. Alba dijo: «¿Quién me llama?». Nadie respondió, pero las palomas se negaron a volar. Las sombras se quedaron pegadas al suelo como manchas de aceite. Diego apretó la mano de Alba y retrocedió un paso. La piel de Diego se volvió traslúcida en los bordes, como vidrio empañado. Alba dijo: «No me sueltes». Diego dijo: «Estoy aquí», pero su voz sonó detrás de ella, no delante. En el espejo del escaparate cercano, la novia vieja sonrió. El silencio se partió en 1000 cuchillas, y la plaza se quedó sin pájaros. Alba sostuvo el ramo como si pesara una vida. Tía Remedios dijo: «No mires atrás». Mateo apartó el papel y señaló las sillas vacías. Don Fermín dijo: «Ha sido un fallo del reloj». Nadie rió. Un olor a hierro recorrió el aire y el sol pareció evitar el campanario. Alba dijo: «Diego, prométeme que estás aquí». Diego respondió con una voz que sonó desde la sombra del portal. La esquina del velo tocó el suelo y dejó una marca húmeda. El fotógrafo guardó la cámara con manos torpes. Las puertas de la iglesia respiraron, madera que se hincha y cede. La voz volvió a llamar a Alba por su nombre, como si recordara un juego olvidado. Alba dijo: «Te escucho». La novia vieja apareció de costado en el reflejo de una vitrina, como si siempre hubiera esperado. Don Fermín ordenó a los músicos tocar, pero los arcos no encontraron las cuerdas. El tiempo perdió un segundo y nadie supo dónde cayó. Las sombras decidieron no moverse, y eso bastó para que el murmullo naciera. Un niño preguntó por su tío y nadie lo recordó. Alba dijo: «Faltan nombres en mi boca». Tía Remedios apretó un rosario sin cruz. Pis. Diego buscó su reflejo en el brillo del coche y halló un contorno incompleto. Don Fermín dijo: «Que nadie abandone la plaza». Los músicos dejaron los arcos sobre los estuches, como si la madera pesara el doble. El mar, allá al fondo, hizo un gesto de retirarse. Mateo dijo: «El papel habla». La foto crujió como si masticara sal. La voz volvió a pronunciar a Alba, con ternura: Alba con ternura cruel. Alba dijo: «No me ocultes la cara». El campanario sostuvo un silencio que dolía en los dientes. La novia vieja se insinuó en el vidrio, más nítida, más cercana. Diego dijo: «Estoy, pero me alejo». Las palabras dejaron escarcha sobre la piel de Alba. El día no quiso consumirse, y quedó varado en un mediodía que ardía sin quemar. El fotógrafo, con dedos de harina, abrió el álbum y encontró páginas nuevas que no había colocado. Alba dijo: «Ahí debería estar mi gente». Don Fermín dijo: «Tu gente está aquí». Pero el viento contestó con un giro vacío. Tía Remedios intentó cerrar el libro, y el lomo se arqueó como una columna que recuerda la lluvia. Mateo dijo: «Las sillas aparecen en las fotos, pero en la plaza no». Diego rozó el marco de una imagen, y su piel hizo una luz breve. La novia vieja, en un reflejo alargado, señaló el borde en blanco junto a Alba. La voz, ahora más cerca, acarició el oído de Alba con una historia que no quería oír. Alba dijo: «No me quites los nombres». Las campanas no tocaron, pero la garganta de la torre vibró. El sol mordió los ojos y el color del día perdió un tono. Don Fermín dijo: «Guardad todo, luego hablaremos». Nadie se movió. El álbum respiró, y la sombra de una flor se imprimió sola. El minuto final del acto
nació cuando la plaza se vació de sonido humano. Alba dijo: «Si te escondes en mí, habla claro». La voz respondió con una risa sin edad. Diego dio 2 pasos, y su sombra se quedó atrás, incapaz de seguirlo. Mateo dijo: «No pisa donde pisa su sombra». Tía Remedios cerró los ojos y vio un nombre antiguo. Don Fermín miró a los balcones, esperando que alguien asomara, y solo vio cortinas detenidas. La novia vieja inclinó la cabeza en el espejo hasta quedar al ras de los ojos de Alba. Alba dijo: «No quiero aprender tu lenguaje». El día hizo un clic, como un obturador invisible. Las sillas se alinearon solas, con obediencia vieja. La foto se oscureció 1 grado y devolvió un hueco más. Diego dijo: «No me sueltes y desaparezco». Alba apretó sin saber si tocaba carne o recuerdo. El mar pronunció un sí sin espuma. Y la campana, sin volver a sonar, dejó en todos un eco que no sabían de dónde venía. La casa olía a limón y cera, y Alba dobló el velo como si plegara el mar. El cuarto de costura respiraba hilos tensos, agujas en fila, paciencia antigua. Alba dijo: «Si ordeno esto, quizá el mundo recuerde su sitio». El espejo del armario devolvió una luz cansada que no pertenecía a la tarde. Mateo arrastró una silla y clavó los codos en la mesa pantopero. Mateo dijo: «El papel sigue cambiando cuando no lo miramos». Alba posó las fotos sobre un mantel de encaje que parecía nevado. Tía Remedios entró sin ruido y dejó una taza de anís. Tía Remedios dijo: «No hables con los vidrios, guardan hambre». La voz del campanario se negó a nacer, pero la madera del suelo crujió un nombre. Alba pasó un paño por el marco y sintió un latido frío. Diego no estaba, y su traje respiraba solo, tendido en una silla. Alba dijo: «Prometiste un baile sin sombras». La brisa sopló desde una ventana cerrada y dejó un rizo sobre la frente. El reloj de pared retrocedió 1 segundo y cayó como si pidiera perdón. El muelle guardaba marcas de zapatos como partituras sin músico. Alba llevó las fotos y las sostuvo contra el horizonte. Alba dijo: «Aquí prometiste no repetir los silencios». La marea lamió las piedras y dejó una línea de sal exacta. Un pez saltó y parecía una palabra escapando del agua. Diego respondió desde la memoria, no desde el aire. Diego dijo: «Volveré con la música de las campanas». Alba sonrió por reflejo y le dolió la mandíbula. El cielo tenía un azul sin edad y las gaviotas miraban como jueces cansados. Mateo corrió hasta el banco y lo tocó como si comprobara un pulso. Mateo dijo: «La foto escribe nombres en la orilla cuando no miramos». Alba acercó la imagen a la luz y vio un borde húmedo. El viento trajo olor a cuero de barca y a cuerda vieja. Una sombra breve cruzó las tablas y ninguna nube la causó. Alba dijo: «No retrocederé aunque el día repita su truco». La cocina de tía Remedios olía a laurel y a culpa cocida a fuego lento. En la pared colgaba un reloj que fingía siempre llegar a tiempo. «Tía Remedios», dijo, «hay cosas que se guardan para que no muerdan». Alba no se sentó, por miedo a quedarse. La tetera silbó con tono de campana enferma. Mateo abrió el cajón de los manteles y halló un sobre sellado. Mateo dijo: «Está caliente sin haber fuego». Tía Remedios quiso quitarle el sobre, pero su mano tembló. Alba dijo: «Si no lo leo, me leerá a mí». La ventana mostró un cielo que parecía pintado con harina. El sobre pesó más de lo que decía su tamaño. Tía Remedios dijo: «El silencio fue la salvación de otros». Alba acercó el papel a la llama y las letras aparecieron como brasas. La tinta escribió una deuda con fecha antigua y el apellido de Alba en grande pinutonio. El sobre contenía una frase escrita con tinta que parecía recién sangrada. Alba leyó en voz baja, como si el papel pudiera ofenderse. Alba dijo: «Toda boda paga una deuda antigua con nombre propio». El apellido dolió como una astilla bajo la lengua. Tía Remedios apoyó la frente en la puerta del horno apagado. Tía Remedios dijo: «Las promesas sostienen casas, pero también las derriban». Mateo tumbó la foto y los bordes respiraron una niebla mínima. El reloj retrocedió otro segundo y creyó que nadie lo vería. Alba pasó el dedo por una firma y la piel se le heló como si tocara un río.
La mesa crujió, deseando compasión. Alba dijo, no fui elegida para callar. En el patio, un pájaro golpeó el aire y recordó un juramento. La luz de la tarde se volvió más oblicua y reveló polvo como constelaciones domésticas. Alba guardó el sobre en el pecho como quien guarda fuego. Caminó hasta la puerta y miró la calle que había sido su infancia. Alba dijo, si alguien piensa que obedeceré, que venga a decírmelo a los ojos. Tía Remedios respiró hondo y no buscó palabras. Mateo se calzó las zapatillas como quien arma un ejército pequeño. El viento probó el cerrojo y se rindió. Alba sintió la ausencia de Diego como una música detenida a mitad de compás. Don Fermín apareció en el recuerdo con su voz de sermón. Don Fermín dijo, el orden es la única caridad del pueblo. Alba sonrió sin alegría y apretó el pomo. El mundo parecía un tablero dispuesto para perder o redimirse. Mateo dijo, voy contigo. Alba no lo negó. Solo sostuvo la mirada. La tarde pareció asentir con un ruido de platos lejanos. Y la casa, vieja aliada, dejó salir a los tres sin protestar. Las puertas del pueblo comenzaron a cerrarse solas, como párpados cansados. El rumor caminó más rápido que los pies. Vecinos miraron desde rejas que parecían pentagramas. Don Fermín dijo, nadie altere la calma. La palabra calma cayó con filo. Alba cruzó la plaza con el sobre oculto. Mateo dijo, nos siguen los ojos, no los pasos. La fuente dejó de hablar a mitad de un chorro. Un perro cayó como si hubiera aprendido protocolo. La novia vieja cruzó la vidriera de una tienda y dejó un rastro de escarcha. Alba dijo, no soy dueña del miedo que me atribuyen. Don Fermín sonrió con una esquina de la boca. Don Fermín dijo, el orden nos protege de lo que no entendemos. La sombra del campanario se movió mientras el sol no puso. El reloj público marcó una hora que nadie reconoció. Y el pavimento, cansado, pidió silencio con un susurro de arena. Don Fermín reunió a la gente bajo los toldos y el sol obedeció a regañadientes. Don Fermín dijo, se acabaron las historias que muerden. Alba sostuvo la mirada y pidió nombres. Alba dijo, decid quién falta, decidlo en voz alta. Nadie abrió la boca, pero varias gargantas tragaron aire. Mateo señaló un balcón con macetas donde faltaba una flor. Mateo dijo, aquí vivía alguien que ahora no recuerdan. Un toldo se desabrochó solo y enseñó su sombra nueva. Tía Remedios llegó con paso de mercado y sostuvo su bolso como un secreto viejo. Tía Remedios dijo, el silencio cobra intereses. Don Fermín fingió no oír y aplaudió 2 veces. Los músicos no acudieron. La fuente volvió a hablar y dijo una sílaba que no pertenecía al idioma del pueblo. Alba dejó que esa sílaba se pegara al paladar como una semilla. La multitud retrocedió 1 centímetro. Esa noche el sueño de Alba no fue refugio. La cama se volvió barco y el techo, agua profunda. La novia vieja apareció sentada en el borde con paciencia de reloj antiguo. La novia vieja dijo, el campanario guarda páginas que no leen los vivos. Alba intentó tocarla y tocó vidrio. La casa bostezó como si pasara un tren por sus cimientos. Mateo durmió al otro lado de la pared y habló con palabras de sal. Mateo dijo, sigue la cuerda húmeda. La novia vieja inclinó la cabeza y una lágrima pareció ascender en lugar de caer. Alba dijo, si guías, no me engañes. Un viento arcaico levantó la colcha y dejó al descubierto un mapa de costuras. El reloj volvió a recuperar un segundo perdido. La noche hizo un nudo en el aire y guardó la ruta. Subieron al campanario con una llave que nadie recordaba haber prestado. Cada peldaño habló con polvo antiguo. Tía Remedios dijo, nadie mira arriba cuando teme abajo. Alba encontró una trampilla escondida tras una cuerda húmeda. El olor era de pergamino y mar detenido. Mateo dijo, aquí duerme algo que escribe. Alba empujó y apareció un cofre con herrajes que parecían plumas negras. Dentro, un contrato con firmas que repetían su apellido como eco. Alba dijo, no perseguía, llamaba desde mi sangre. Don Fermín apareció en el umbral sin haber subido. Don Fermín dijo,
Es papel sin valor, si yo digo que lo es. La cuerda de la campana se tensó sola como un brazo dispuesto. El aire se volvió más estrecho y la luz del ojo de buey vibró. A medianoche, el mar decidió retroceder como un gesto de cortesía cruel. Alba, Mateo y tía Remedios caminaron sobre arena que aún guardaba calor. El viento dejó de dictar y solo escuchó. Mateo dijo: Lee. Sobre la playa aparecieron nombres escritos con espuma cansada. Alba vio el suyo, vio otros que dolían sin recuerdo. Alba dijo: si la deuda se escribe aquí, aquí se romperá. Tía Remedios se llevó la mano al corazón y encontró silencio. Don Fermín observó desde el paseo con la paciencia de un verdugo elegante. La novia vieja se dibujó en la lámina de agua, mirando de perfil. Las estrellas hicieron una pausa, como si escucharan sentencia. Una ola tachó 3 nombres y dejó un hueco limpio. Alba guardó la respiración para que nada se borrara por error. El mar, satisfecho, avanzó un paso. La tarde se dobló como una hoja húmeda cuando tía Remedios pidió cerrar puertas y persianas. La cocina olía a clavo y a miedo viejo. Tía Remedios dijo: la primera mentira nos salvó, pero te dejó atada. Alba sostuvo el sobre y sintió que latía como un animal pequeño. Mateo buscó asiento, pero eligió quedarse de pie. Tía Remedios apoyó ambas manos en la mesa y respiró como si subiera una cuesta. Tía Remedios dijo: tu madre juró tu nombre para pagar otra vida. El reloj pareció asentir con un tic más ancho. Alba dijo: mentiste para protegerme y me abriste la jaula. Una corriente fría pasó por el suelo como una lengua de pozo. Tía Remedios dijo: si no te ocultábamos, el mar te habría tomado en pañales. El silencio se llenó de agua imaginaria. Mateo dijo: entonces la boda llamó la deuda con campanas. Alba no lloró, porque la rabia secó la lágrima. La casa guardó la confesión como quien guarda cuchillos. En la plaza vacía, un recuerdo se acercó con botas de escuela y olor a tinta. Apareció Sergio Maraz, viejo rival de patio, con una cicatriz que Alba conocía de memoria. Sergio dijo: te escondí una noche, te debía una mano limpia. Alba miró la piedra donde él la había ocultado entre sacos de harina. Cuento coa. El eco de la infancia se puso de pie. Sergio dijo: don Fermín me mandó buscarte, pero fallé a propósito. La fuente pronunció una sílaba seca. Alba dijo: me salvó quien más me empujó. Mateo miró de reojo, midiendo esa balanza. Sergio bajó la voz como si hablara con un altar. Sergio dijo: el contrato pedía una novia, no una niña. El aire cambió de temperatura, como si alguien abriera un libro caliente. Alba olió el polvo de aquel escondite y se reconoció a medias. La campana no sonó, pero una cuerda vibró por debajo de la piel del día. El perdón dejó la puerta entreabierta. El salón del ayuntamiento olía a cera de suelo y a sermón. Don Fermín esperaba junto a un mapa del pueblo trazado con hilos rojos. Don Fermín dijo: la deuda es ley, y la ley somos nosotros. Alba no se sentó. El mapa marcaba casas que ya no recordaban a sus dueños. Don Fermín dijo: cada generación entrega una novia para que sigamos. Mateo apretó los puños como si guardara semillas. Alba dijo: me queréis novia de la ausencia. La luz entró por la claraboya con filo quirúrgico. Don Fermín dijo: el orden no negocia con sentimentalismos. El retrato de un alcalde muerto giró 1 milímetro en la pared. Tía Remedios cayó, pero su bolso vibró con papeles vivos. Alba dio un paso y el suelo respondió con una grieta corta. El silencio tomó apuntes con letra perfecta. El silencio tomó apuntes con letra perfecta. El pueblo respiró desde detrás de la puerta. La cuerda húmeda del campanario condujo a Alba como vena a su corazón. Subieron entre polvo que sabía a historia. La novia vieja esperó en el espejo circular, con paciencia de sal marina. Alba dijo: no me cazas, me llamas desde dentro. Mateo tocó el pergamino y retiró el dedo helado. Tía Remedios dijo: la sangre no es cadena si aprende puerta. El viento
recorrió la escalera con pasos de animal antiguo. Alba recordó el día en que evitó un espejo por miedo a una mirada ajena. La novia vieja inclinó la cabeza y coincidió con el rostro de Alba por un segundo. El contrato parecía respirar con letras que querían nacer de nuevo. Alba dijo: «No seré herencia de espanto». El metal de la campana sudó una gota que no cayó. La luz del ojo de buey partió la escena en verdad y costumbre. El espejo dejó de fingir y la imagen se quebró en una sola cara. La novia vieja sonrió con la boca de Alba y con un diente que Alba no tenía. La novia vieja dijo: «Soy la forma que tomas y obedeces». Alba tragó saliva que pesaba. Mateo dijo: «No la mires entera». La luz del ojo de buey parpadeó como párpado cansado. Tía Remedios dijo: «No se negocia con los reflejos, se atraviesan». El vidrio mostró bodas antiguas, novias alineadas como velas gastadas. La novia vieja dijo: «Solo quiero tu nombre para que el pueblo duerma». Alba dijo: «El pueblo despertará, aunque duela». Una brisa subió desde la cripta con olor a flor sumergida. El vidrio aceptó esa respuesta y dejó marcada una grieta en forma de sílaba. El campanario respiró con el bronce y pidió decisión. La iglesia decidió vivir y las paredes exhalaron aire guardado por décadas. Los bancos crujieron como espaldas cansadas. El altar encendió un brillo sin vela. Alba dijo: «Estoy aquí, no soy humo». La novia vieja caminó por la nave sin tocar el suelo. Don Fermín entró con paso de procesión y con ojos que pesaban leyes. Don Fermín dijo: «No tientes al orden en su casa». Mateo tocó el agua bendita y sintió que la piel le aprendía otro idioma. La bóveda dejó caer un polvo que sabía a trigo. Tía Remedios dijo: «Las casas de Dios también rompen contratos». El reloj de la torre anduvo hacia atrás y rescató un segundo. Alba sostuvo el contrato abierto como si fuera una boca. La luz cambió de color y se puso del lado de quien se atreviera. La nave cerró la garganta para escuchar. La cripta olía a cera dormida y a mar detenido. Bajaron con la cuerda como guía y el contrato por lámpara. Mateo dijo: «Se oye escribir sin pluma». Tía Remedios rozó las tumbas como quien pide permiso. Don Fermín dijo: «No hay puerta que no tenga llave si el poder la busca». Alba bajó primero, con el corazón en los talones. La novia vieja señaló un arco y detrás aguardó un atril de hierro. Alba colocó el contrato sobre el atril y el papel susurró su apellido. Don Fermín dijo: «Firma y el pueblo te bendecirá olvidando». Alba dijo: «No quiero olvido, quiero memoria sin cadenas». La cripta se encogió y volvió a crecer como un pulmón. Un hilo de agua escribió una raya en el suelo. El aire aprendió su nombre completo y lo guardó. El silencio se partió en voces que no tenían boca. La novia vieja dijo: «Elige entre venganza o perdón». Alba vio rostros que la miraban desde el papel. Mateo dijo: «Si eliges venganza, nos perderemos por turnos». Don Fermín levantó la mano como quien dicta sentencia. Don Fermín dijo: «Perdón es otra forma de obediencia». Tía Remedios respondió con una risa rota. Tía Remedios dijo: «Perdón es abrir la jaula y quedarte a vigilar». La campana vibró sin tocarse y sacó polvo de siglos. Alba pensó en Diego como en un faro detrás de niebla. Alba dijo: «No entregaré mi vida para salvar vuestro miedo». El contrato ardió en los bordes sin llamas visibles. Las firmas se alzaron como peces y cayeron otra vez. La elección tomó forma de puerta entre sombras. Alba arrancó la página con su nombre y la sostuvo como si pesara todo el mar. Alba dijo: «Si hace falta un nombre, tomo el mío y lo saco del trato». La novia vieja inclinó la cabeza con respeto antiguo. Mateo dijo: «No te vayas de ti para salvarnos». Don Fermín apretó los dientes y el aire cortó. Don Fermín dijo: «Sin tu firma, el pueblo se rompe». Tía Remedios dio un paso y puso su mano sobre la de Alba. Tía Remedios dijo: «Se rompe lo que nació roto». El papel se volvió luz por un instante y dejó cenizas suave.
La cripta olió a tormenta antes de llover. Alba dejó la ceniza en el agua estancada y el agua pronunció un sí. La campana arriba empezó a sangrar sonido hacia atrás. La puerta eligió abrirse. La luz brotó por las grietas del suelo como trigo al revés. El campanario estalló en claridad y la plaza recordó ocupar sus sillas. Alba subió con los demás y vio rostros que volvían del sueño. Diego estaba de pie, intacto y lejano. Diego dijo, ¿nos conocemos? La pregunta dolió con educación. Mateo abrazó a Alba como si afirmara una realidad en voz baja. Don Fermín salió a la luz y descubrió que su voz se había quedado en la cripta. La novia vieja caminó hacia el espejo más cercano y empezó a borrarse. Tía Remedios dijo, no todo regreso encuentra su casa. La música intentó nacer, pero olvidó la melodía. Alba dijo, elegí el borde donde empieza lo vivo. La plaza aplaudió sin saber por qué. El día se ancló a una hora nueva que nadie pudo nombrar. Los invitados regresaron con la mirada recién estrenada y el rumor de una canción que nadie conocía. La plaza aplaudió por reflejo y se cansó al segundo aplauso. Alba sostuvo las manos, buscando la de Diego como quien tantea una pared en la oscuridad. Diego dijo, ¿nos hemos visto antes? La frase fue cortés como una despedida. Mateo miró a Alba, temiendo que su nombre se deshiciera. Tía Remedios apretó los labios y dejó que el silencio trabajara. Don Fermín quiso hablar y solo salió un aire sin forma. La novia vieja ya no estaba, pero quedaba su perfume a mar frío. Alba dijo, ¿volviste? Eso basta por ahora. Diego inclinó la cabeza con elegancia prestada. Los músicos probaron un acorde inútil y el día se quedó en pausa. Una niña recogió arroz del suelo y lo guardó como si fuera oro. Las fotos cambiaron sin ruido dentro de los bolsillos. El campanario dejó una luz tenue en las cornisas. El pueblo respiró hondo por primera vez en años y no supo qué hacer con tanto aire. La gente quiso normalidad y sirvió pasteles como si el azúcar pudiera soldar la memoria. Alba caminó con un plato que no probó. Diego sonrió a todos con una educación sin raíces. Diego dijo, «¡Qué hermoso pueblo!». Alba respondió con una mueca que fingía paz. Mateo dijo, «Te enseñaré el muelle si te quedas». Tía Remedios ofreció anís y sostuvo la mirada a cualquiera que preguntara. Don Fermín se apartó del centro como un actor que olvida su parlamento. La fuente volvió a decir una sílaba prestada. Alba dijo, «Si no recuerdas, te presento mi nombre cada vez». La frase la sostuvo en pie. Un violín intentó una melodía y se rindió en la tercera nota. Las sombras llegaron tarde y se sentaron en su sitio. Los globos del banquete quedaron inmóviles sin negociarlo. La tarde empezó a doblarse hacia azul, y el tiempo avanzó con pasos descalzos para que nadie lo oyera discutir. La iglesia cerró su boca de piedra y la cripta quedó atrás como un sueño que todavía da sombra. Alba y Diego caminaron hasta la calle de los jazmines. Diego dijo, «Hay un hueco cuando digo tu nombre». Alba aceptó la herida con calma aprendida. Alba dijo, «Repite el hueco hasta que suene completo». Mateo coleccionó pequeñas señales de que el mundo obedecía. Un gato cruzó con dignidad de notario. Las ventanas abrieron los ojos para curiosear. Tía Remedios dijo, «La memoria a veces vuelve por la mano». Le puso un pañuelo a Diego y el tejido olió a casa. Diego cerró los párpados como quien firma. Don Fermín pasó, midiendo la escena con mirada de contable. El cielo encendió las primeras estrellas y todas llegaron puntuales. El aire se llenó de jazmín y de consejo sin dueño. Alba sostuvo la respiración para no romperlo. Y algo pequeño, muy pequeño, empezó a recordar. Al día siguiente, los papeles del ayuntamiento amanecieron con una ausencia limpia. La firma de Alba no estaba donde debía. Alba dijo, «No pertenezco al archivo que me quiso encerrar». Don Fermín revisó sellos con furia cortés. Tía Remedios sonrió al ver el vacío, como quien reconoce un milagro correcto. «Tonto contacantemiciantos con asuana carinto». Mateo dijo, «Los papeles aprenden si se les habla claro». Diego miró su propio nombre y lo encontró entero. Diego dijo, «Quiero recordar cómo llegué a quererte». Alba asintió a la promesa. El escribiente tembló
y dejó una gota de tinta que pareció un eclipse. La sala olía a polvo que cambia de dueño. Un rayo de luz cruzó el escudo del pueblo y lo dejó viejo. Las sillas se movieron 1 centímetro, el necesario para abrir paso a la decisión. El reloj avanzó sin recuperaciones, y el día aceptó que la historia tenía otro alfabeto. La noche cayó sin violencia, y el muelle respiró con paciencia de animal antiguo. Alba se sentó con Mateo y dejó que el mar le midiera el pulso. Diego llegó sin ruido y se detuvo a un paso. Diego dijo: «Recuerdo una risa junto a esta baranda». Alba sonrió sin esfuerzo. Tía Remedios se quedó atrás, guardando la distancia justa para que el destino no tropezara. Mateo dijo: «Si el mar escribe, leemos juntos». Las luces del puerto pestañearon en acuerdo. Un barco pequeño golpeó el muelle con compás de corazón. Condolisina y compás de corazón. Don Fermín miró desde la sombra y no encontró discurso. La brisa trajo harina, como si el pasado abriera un saco. Alba dijo: «No pedí victorias, pedí verdad». Diego tomó su mano con ceremonia torpe, innecesaria. El agua devolvió un reflejo nítido. Y la noche, satisfecha, cerró los ojos un segundo para no interrumpir. El álbum de boda volvió a las manos de Alba como un animal que regresa al porche. Lo abrió sobre la mesa de la cocina. La primera página mostró una novia sin sombra. Alba dijo: «No me fui de la luz». Mateo acercó una vela y la sombra no apareció. Tía Remedios dijo: «La deuda dejó marca en el borde». Diego miró la imagen, buscando un gesto que lo reclamara. Diego dijo: «Te reconozco en la respiración, no en la tinta». La página crujió como una costra que pide caer. Afuera, el pueblo practicó silencio útil. Un zumbido leve recorrió la pared y se escondió en el reloj. Alba pasó el dedo por el marco y sintió un calor pequeño, insistente. La foto parecía esperar instrucciones. La casa oyó su propio latido y lo ofreció en préstamo. Alba cerró el álbum con una caricia firme, como quien cierra un trato con la vida. El aire aceptó esa firma sin tinta. Al salir a la plaza, un niño detuvo a Alba con la naturalidad de quien pregunta por la hora. El niño dijo: «¿Cuándo será la próxima boda?». La frase cayó como una piedra en un estanque que acababa de calmarse. Alba sostuvo la mirada del niño, que no sabía de pactos. Alba dijo: «Cuando nadie deba pagar con su nombre». El niño repitió la frase como un juego. Diego respiró hondo, como si el aire tuviera peso. Mateo observó a los balcones, buscando signos de repetición. Tía Remedios dijo: «Los niños escuchan donde los mayores se tapan los oídos». Don Fermín se detuvo a distancia, sin voz y con intención. «Au». La fuente dijo su sílaba prestada y la devolvió con pudor. El sol rozó el campanario, curando la piedra con una caricia clara. Alba entendió que la vigilancia sería una tarea larga, y no se apartó. En el campanario quedó una huella de mano quemada sobre la piedra. Nadie subió a limpiarla. Alba dijo: «Que se vea lo que se quiso ocultar». Diego siguió el contorno con los ojos, aprendiendo un idioma nuevo. Mateo dijo: «Las marcas enseñan a recordar». Tía Remedios dejó un pañuelo bajo la cuerda húmeda, no para cubrir, sino para honrar. El aire arriba sabía a sal que no llega a puerto. Don Fermín apareció en el umbral como una sombra sin dueño. Don Fermín intentó hablar y su voz no acudió. El silencio sostuvo su espalda con cierta piedad. Alba apoyó la palma sobre la piedra. La temperatura cambió, como si alguien abriera una ventana al pasado. La huella no ardía, pero tenía fiebre. El pueblo, abajo, siguió con su rutina de pan y mercados. Y el cielo, discreto, guardó la escena sin comentario. En una tienda con espejos viejos, la imagen de la novia vieja tembló como agua encima del vidrio. Alba se miró, sin miedo. La novia vieja inclinó la cabeza y empezó a disolverse por los bordes. La novia vieja dijo: «Has elegido respirarte». Alba respondió con un gesto breve. Diego vio su propio reflejo ganar peso. Mateo dijo: «El espejo aprende a no morder». Tía Remedios tocó el marco como quien bendice. El tendero fingió no ver
y corrió una cortina con elegancia de teatro. La calle siguió fluyendo detrás del cristal. La grieta quedó como una costura honesta. La imagen se fue, no del todo, pero lo suficiente para que la sala respirara. Alba sonrió con la boca del presente, y el espejo devolvió una luz limpia, sin deuda. Al caer la tarde, la plaza respiró un silencio distinto. Alba caminó hasta el centro y escuchó la campana, que no sonaba. Una voz habló detrás de su nuca con timbre de metal. «Viejo». La voz dijo, ella nunca debió despertar. Alba no se giró. Alba dijo, «Desperté para todos». Diego puso su mano en el hombro de Alba y la ciudad se alineó un centímetro más. Mateo sonrió como quien termina un problema difícil. «Punto la caletanenas al no mound». Tía Remedios miró al cielo y le dio las gracias con discreción. Don Fermín bajó la cabeza, aceptando su sitio en la historia. La luz se inclinó sobre los balcones con ternura. El aire tuvo gusto a pan. El álbum, en casa, cerró sus páginas sin ruido. La sombra de Alba volvió al suelo y se acordó de seguirla. Y el pueblo decidió aprender un idioma donde la deuda no sabe pronunciarse.